lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ynne ka sngi Pynsing ka 6 tarik u Naiynñiaw, ka Behdieñkhlam ka Raij Jowai kawa tip leh kam ka Sosngi Leyaw, da man ko kawa da sdang heiwa ki khon ka raij ha jar jar ki yung blai wa ki kmai yung, heipor chiteiñ sngi da pynkhreh ki wow pyndep ya ka siang ka pha ne ka e chylap chylliang. Ka siang ka pha mut ko wow e bam e dih ya ki sangia saret kamjooh ya u tre ki rot, katkam i sikai ka niamtre, heiwa da sakhi wa waroh ki yung blai wa ki kmai yung da pyndep ki yeini. Hadien wa dep ka siang ka pha, ki khon raij da pynlang pait ki ha khlieh chnong yow pynkhreh wan wow lai thooh ya ka symbud khnong na Rit Turim, wei wow buh wan ya ka ha Lum Sooyung. Chirup wa i ut, ka bom, ka bhuri, ka bikur wa ki cheng cheng, ki pait kiwa kynthup ya ki khynnah wa ki waheh, dei chad dei khyriew ha tymbut u sarok, da mih ki wow lai cha Rit Turim. Hadien wa kit wa bah ya ka symbud khnong, da pynchong pynthiah ya ka ha Lum Sooyung ha Jowai Shillong Indica Stand. Ynne hanleh em u slap wa jur, ka sngi Pynsing ka Behdieñkhlam da man ko kawa chongkun bha. Hawa yaklam wa u Dolloi ka Elaka Jowai, uwa man leh u khlieh ka niam u Puramon Kynjing, da ong u wa ynne ka sngi da sdang ya ka lehniam Behdieñkhlam, heiwa da e u kitbok kitrwiang leh ya waroh lang. Heini por em i ha tre u Lum Sohiong, hei thaw wa pynchong ya ka symbol khnong wa wanrah na ki khon raij. Sñiawsuk wa ynne ka sngi toh ka sngi sdang yong ki soo sngi le yaw. Wa da sdang ya ka jingleh niam da ka siang ka pha yong ka ksu ka siang lane ki kynthai ha yung ha sem, jar la yung blai, kmai yung yong ki. Bood sei wa ka khon raij wanrah ko ya kani ka symbol khnong. Ynne toh ka sngi yong ka jingwan yong ki sangia ki saret, ka jingwan yong ki blai ki syiem, ka jingwan yong ki bor kiwa e kyrkhu ya i kam ki bru, u chakri katkam ki hukum ki adong yong u Tre Kirot, ko pynsarot i ya ki soo sngi le yaw, ki sngi yong ka jingpyndep niam. Kiwa yatoh nadooh ka niam ha yung ha sem, ka niam ha chnong ha thaw, ka niam yong ka raij ka muluk. Ki waroh ki jingleh niam toh ki jingsñiawngooh wa ki jingkmen ya ka jingkyrkhu wa u Tre Kirot da dep booh bhah booh bynta u wa ka chnong Jowai wow saiñ ya ka da ka bun ka teiñ kawa ka doh. Wa ynne ka sngi toh ka sngi wow pynkhroi ya i burom yong ka bei Pynbon, kawa ynne yoh ya rah lang ya kani ka symbol khnong nadooh ki khon raij hadooh ki kmai raij. E khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya ki khon ka raij ka chnong ya waroh lang ki paid ki phlang. E wa ka jingpyndep niam yong kani ka sngi u man ka jingpyndep niam neibynta wow yoh ya ka jingkyrkhu, wow chait ka chnong ka thaw, wow chait ka raij ka muluk, kamjooh leh wow nang ku jooh chooh i ha ka imlang sahlang kawa miat kawa bha. Khublei chibun, ka Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi chi hajar.